Dneška u Novim Sadze na Spensu počina Evropske prvenstvo u mečovanju u kadetske i juniorske konkurenciji. U 10 zmagateljnih dnjoh po 9. marec svoju schopnost ukažu okolo 1000 zmagatelje zo 44 evropskih državoh u troh kategorijoh meč, floret i šablja, individualno i ekipno. Totu manifestaciju organizuju Mečovaljetski sojuz Srbiji u sotrudnjistve zo vladu Republike Srbiji i Horodom Novim Sadom. Bilo bi lepo da dođu da vide, jer mačanje ne može da se vidi svaki dan i nije, recimo, ulični sport koji može da se bavi bilo ko. I tako da imaju prilike sad u Novom Sadu 29. februara do 9. marta da upoznaju i mačevanje kao sport. Понеже Нови Сад кандидат за Европску престолницу култури 2021 року, организаторе попри спортских активностях уклучили и уметницки та од 1 по 5 марец буде отримана подобова колонија 8 академских маляров на тему мечовалјетского спорта. Буде организовани и предавање тих малјункох, а шитски позбирани средства буду донировани децом без родителјского старања. Уход на церемонiju отворања, котра почина на 18:30 минути, ја ги на шитски змагања, буде бесплатни.